بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Никахьах лаьцна жайна доьшуш дара вай. ТӀаккха: ويحرم التصريح بخطبة المعتدة من وفاة والمبانة. Хьарам ду боху шайхо, жайна яздина волу, хьарам ду зудчуьнга, цӀийнда велла, Ӏиддат ларъеш йолчу зудчуьнга, цунна захало хьахадар билггала соьга йола аьлла. ХӀара хӀуманаш тахана дукха нахана хууш дацара. Зуда марера цӀа йиъна ялале, я зуда майра велла валале, цуьнан неӀаре хӀуьттуш, цуьнга связе буьйлуш, соьга йогӀур ярий хьо бохуш, захалонаш дуьйцуш, шаьш и зударий, шайн майра велла валале, марера цӀа баьхкина бовлий, хӀуманаш леладо, шариӀатехь мегаш хӀума дац иза. Захало маца хьахо йиш ю, муха хьахо йиш ю, и дуьйцуш ду кхунна тӀехь. ТӀаккха хьарам ду боху цо зудчуьнга захало кховдадара билггал дӀаалар, тасрихь бохург билггал дӀаалар ду, соьга йола аьлла. Я кхидолуш долу, хьо езаш вара со бохуш, масала, иштта хьо санна зуда яло лууш вара со бохуш, хӀуманаш дийцар, цуьнга хьо яло лууш вуй хаийтара, иза хьарам ду. Муьлхачу зудче ду? ЦӀийнда велла Ӏиддатехь йолуш йолу зуда. ЦӀийнда велла Ӏиддатехь йолуш йолу зуда, иза биъ бутт а, 10 де лардан дезаш ду цо. Оцу биъ бутт а, 10 де даллалца шен цӀийндена тӀехь Ӏиддат ларъян езаш ю цо, цӀийнда веллехь. Цхьаъ и ю, иштта захало кховдо йиш йоцург, оцу Ӏиддат чохь мел ю. ШолгӀа: والمبانة. Мубана иза мила ю аьлча, цӀийндас йитина йолуш йолу зуда ю иза, цӀийндах дӀакъаьстина ю иза, я кхозза йитина дӀаяьлларг хилойла иза, я цаьршинна никахь цхьа бахьана хӀоьттина, никахь дохийна хилойла цаьршинна, юккъера къастийна ду-кх шиъ, масалан. И санна йолуш йолчуьнга а бакъо яц. То есть, دون التعريض, къадор доцуш. То есть, къадо мегар ду. Билггал дӀаала, и санна йолуш йолу Ӏиддат ларъеш йолу зудчуьнга хьарам ду, амма къадо магийна. Къадо бохург ду, иза иштта зуда ялор йолуш вара со аьлла, хаийтар. ТӀаккха бераш, масалан, даккхий хилла, зуда яло лууш вара со. ТӀаккха кеста зуда яло лууш вара со. Муьлхха а хьо цхьа зуда яло лууш хилара, и ялор доцуш, вуьшта хьо зуда яло лууш хилара билгалдаккха. Къадо магийна Аллахьас. Аллахь Къуръан чохь боху: «ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء». Шуна къа дац шуна боху, аша къадоргахь, зудчийн захало къадоргахь къа дац шуна. Амма билггал дӀаалара иза, масалан, иза мегаш дац, иза хьарам ду. ТӀаккха цӀийнда велла йолуш йолу зуда, иза вай ма-аллара, цӀийнда велла йолуш йолу зуда, цуьнан Ӏиддат ю. И цуьнан Ӏиддат йолуша, и биъ бутт, 10 де долуш, цуьнга соьга йола баха бакъо яц дерриге. Амма къадо мегаш ду цунна. Къадора, иштта зуда ялор йолуш вара со, кеста зуда яло дагахь вара со аьлла, цхьа хӀума хаийтар ду иза. ТӀаккха цӀийндех дӀакъаьстина йолуш ерг, цӀийндех дӀакъаьстина ерг, иза, масалан, муха хуьлуш ю? И ю иза, и дӀакъаьстинарг: «التي فارقها زوجها في الحياة فراقا بائنا لا يستطيع الرجوع إليها». ЦӀийнда дӀакъаьстина ерг ю иза, цӀийнде юхаяло йиш йоцуш. ЦӀийнде юхаяло йиш йоцуш. Я цӀийнде юхаяло йиш йолуш ерг ю, масалан, цӀийнде юхаяло йиш йоцуша дӀакъаьстинарг муьлхарг ю, кхозза йитина йолуш йолу зуда ю-кх. Кхозза стаго йитина йолуш йолу, цӀа яхийтина йолуш йолу зудчуьнга бакъо яц, и цуьнан Ӏиддат дӀаяллалца соьга йола бохуша цуьнга и захалонаш кхийдо. Амма къадо магийш ду цуьнга. Уьзза цхьазза-шозза йитина, оцу цӀийнде юхаяло бакъо йолчу хенахь, цу хьолехь амма къадо вуьшта ала бакъо яц. Масалан, тахана хуьлу-кх иза марера цӀа еана, цхьазза йитина цӀа еана йолуш йолу зуда цӀа еана ялале, кӀира далале, бутт балале, цхьа кхечаьрга царна къамелаш дуьйцуш, тӀаьхьа кӀентий буй, хӀара буй бохуш хӀуманаш лела. Иза хьарам ду, иза цуьнан бакъо йолуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча цуьнан цӀийнде бакъо ю иза, цуьнан цӀийнде Хьайола, ас юха ялайна хьо аьлча, цуьнан зуда хуьлуш юхакхочу иза. Цундела цӀийнан зуда дӀакъастар бохуш дерг даим дӀакъастар ду, юхаяло йиш йоцуш, иза зуда кхозйитар ду. Зуда кхозйитичул тӀаьхьа юхаяло йиш йолуш яц иза. Я и зуда, масалан, мах бохийна-кх цаьршинна, цӀийнан дегахьа цхьа сакхат гучудаьлла, я или зудчуьнгахьа цхьа сакхат гучудаьлла, мах бохийна дӀакъастийна и шиъ. Я оцу зудчо мах белла, цаьршинна барт хилла, оцу цӀийнан дена цо мах ло, шена урдона делларг хилойла, цуьнан оцу зудчо валийса, шен йоӀ юьтург, масалан, хилойла цаьршинна юккъахьа безам дӀабаьлла, я кхидолуш долу хӀуманна, цаьршинна барт хилахьа, дӀасакъаста, масалан, мах белла, иштта дӀасакъаста йиш ю цуьнан. Цул тӀаьхьа: «ويباحان لمن أبانها دون الثلاث». Мегаш ду хьуна иза боху шайхо, мегаш ду хьуна иза, то есть прямой дӀаала а мегаш ду хьуна, намёк ян а мегаш ду хьуна, кхозйитина йоцучу зудчунна, кхозйитина йоцучу зудчунна, и дӀасакъаьстина волуш волу цуьнан цӀийнан да вуй, цунна мегаш ду иза. Яъни и бохург хӀун ду? Масалан, «لمن أبانها دون الثلاث», кхозйитина йоцучунна, кхидӀа долчунна. Масалан, цӀийнан да ву, цо зуда кхозйитина ю. Иза юхаяло цхьанне агӀор йо кхочуш яц цунна иза. Цуьнга намёк ян я билггал дӀаала йиш яц цунна, соьга йола баха. Амма юхаяло йиш йолуш долуш долу нига иза, вай ма-аллара, оцу зудчо мах белла ша йита аьллера, цо дӀасакъаьстина, иштта йитина яра иза. И санна йолуш ерг, масалан, цаьршинна барт хилча, Дала Къуръан чохь: «فلا جناح عليهما فيما افتدت به». Цаьршинна къа дац, боху АллахӀо, цо шен дегӀ эцча. Яъни зудчо шен цӀийнан деца Ӏа ца лиъча, масалан, цхьа бахьана хилча я безам баьлча, цунна мах лой, ша йита олий, и шиъ реза а хуьлий, дӀасакъаьсташ ду уьш. И санна долуш долу дӀасакъастар хилойла иза, и санна долуш долу дӀасакъастар хиллехьа, цуьнан цӀийнан ден бакъо ю оцу зудчуьнга юхаяло лууш валахьа, цуьнга прямой дӀаалар, цунна намёк яр шиъ а мегаш ду цунна. ТӀаккха иштта цхьа сакхат гуча а даьлла цӀийнан дегахь, масалан, цхьа йитина зуда ю-кх, и санна волуш волу стагана а мегаш ду иза юхаяло. И санна волуш волу стагана а мегаш ду юхаяло. И шегара сакхат дӀадаьлча, цуьнан а бакъо ю оцу зудчуьнга ала, шега йола ала, прямой дӀаалар. Иштта и хӀума лардан деза стаго. Марера цӀа еана ялале зудчуьнга мегар дац йола баха, масалан, юхакхачо, كالرجعية ويحرمان منها على غير زوجها. Масалан, зуда цхьазза-шозза бен йитина яц, цӀа еанчу хенахьа цуьнга йола ала, я цунна намёк яра ша зуда яло лууш ву хаийтар, иза хьарам ду цуьнан цӀийнан да воцчунна. То есть и йитина волуш волу стаг воцчунна, кхин болуш болчу нахана цхьазза-шозза йитина цӀа яийтина йолуш йолу зуда, цуьнан Ӏиддат дӀаяллалца, кхо бутт дӀабаллалц, кхозза хьайд хилий дӀадаллалц, оцу зудчуьнга шега йола бахара хьарам ду цунна. Иштта цул тӀаьхьа доцца шен вешин захало дина цхьана йоӀана реза хилла, цхьаъ цуьнга реза хилла йолуша, цу захало тӀе захало дан йиш яц кхечун. Масалан, цхьа хьенеха оцунна реза хиллий хаьа-кх цунна, я цуьнан вали реза хиллий хаьа цунна оцуьнга яхийта. Цо ваха а вахана, къайлаха шега йола алар, иза мегаш дац бусулба стагана. Шен вешин захало тӀе захало дан мегаш дац, нагахь санна оцу шен бусулба вешо пурба ца деллехь шена, я оцу йоӀо, оцу ялош, оцу вукхо захало дийцина йолчо цунна отказ ца динехь, я и яло гӀерташ волу шен бусулба вешо шена пурба ца деллехь. Амма цо нагахь санна тӀе а вахана элира-кх цо, жима волчу хенахь дуьйна, масалан, йоӀ езаш вара со, я йоӀ тхан лулахь кхиъна дика йоӀ яра иза, яло лууш вара со. Иштта ахь пурба делча, сан дог цуьнца хӀоттаделла дара, цуьнца уьйр йолуш вара со аьлла, ахь цунна захало даьхьначуьнга хаьттича, пурба лой хьуна цо нагахь санна, хьо цунна захало хьахдайта. ТӀаккха бакъо луш ю шариӀато, тӀаккха хьайн захало хьахда. Амма хьайн бусулба ваша цунна тӀе захало даьхьна вуй хууша, ваха а вахана цунна тӀехула тӀе захало дахьа, иза магош дац. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бусулба вешин захало тӀе захало дара мегар дац шуна аьлла. «ولا يخطب على خطبة أخيه». Ма дойла аьлла кхечу риваятаца. Шен бусулба вешин захало тӀе захало ма дойла цо иза аьлла. Цундела ХӀара хӀуманаш бусулба динехь долуш долу хӀуманаш ду, хӀара зуда ялош волчо, зуда яло гӀерташ волчо лардан дезаш. والحمد لله رب العالمين.